Оцу цӀийнах окопа а яьккхи, гранатомёт а елли, охьаховша, яла дала ма дара, ялсамане гӀур ду шу, вай. Хьаваьлла шен кӀант. Уггар хьалха дӀа а хӀоттавелла, ялсамане вахийта, и нехан бераш доьхкучу, хӀунда ца вохуьйту цо? ХӀара гӀазот а хилча, ша имам а хилча. Ахьмад-Хьаьжин выступлени яра телевидени тӀехь. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь яьржина ю иза. Цо бах цигахь, хӀинца хьалха бевлла тӀом бечеран, церан адресованный ду-кх иза, царна Ӏоттуш ву-кх иза. Ша цигахь муха ву иза, типа, Рамзан? Шен кӀант ву, шена улле ваьккхина, массо а меттахь лелаш ву Рамзан. А шу бераш, короче, цхьана тӀом беш дац, цхьа хӀума деш дац, дуьйна, гӀазоте шайниг вахийта, хьайн кӀант эций гӀо, ялсамане хьайн кӀант вахийта бохуш. Къамел деш ву иза. Тахана ахь муьлхха ши бӀаьрг дӀа а хьажбина, оцу Ӏедалехь ву бохуш волу паччахьийн кӀентий, доьзалш бу бохуш беш бу иза Рамзан тӀера вахь. Ахь муьлххачунна тӀе пӀелг хьажийчи а, цо деш долу къамел царна догӀуш ду тахана. Делахь а, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца, аша и кегийрхой дӀабигахь а, аша уьш цхьана чукхиссахь, хьакхиссахь, церан дог-ойла вайна хьагуш дерг. ХӀинца шуна дуьхьал болу баьхьаш бацахь а, эр ду вай, церан дог-ойла шуьца яц, церан дог-ойла шуна дуьхьал ю. ХӀинца вайна хууш йолу информацица и Север Ахмат бохуш йолу и полк юй, тӀаьхьара шарахь эр ду-кх вай. Оцу шар чохь, со гал ца ваьллехь, 80 стаг ведда цигара. 80 человек. Цара дӀавигина волу ведда цигахь. Кхара законно лечкъош ду и хӀума, кхара чӀогӀа къайладаьхна и хӀума. Иза лечкъош ду, вадалой ца хаийта, цара веддаш ду, къайлавалой ца хаийта, но Россияра, Нохчийчуьра-м дуьйцур дац вай. Россияра ара а бовлуш хьал ма дай. Цундела шайна юккъахь а и къамел хила деза шу дуьйна, ладугӀучаьрга эр ду ас. Шайна юккъахь а кӀелхьардолу план яккха еза аша, долгосрочный план. Вайна хаьа шуна, и план йоккхий, оцунна ойла а йой, Далла тӀе болх биллий, ког боккхий цо, дуккха а бу шуна кӀелхьарбевлла. Шаьш дӀа а дигина хӀаллакдайта ца дезаш аша. Тахана дӀавигина волу цхьа накъост, масала, цунна хилларг хӀун ду аьлчи, цхьа жиммал шаьш реза боцуш хӀума хилчахьа, мотоцикл тӀе а хаавой, передовой чу вохуьйту цара. Кхетий шу? Мотоцикл тӀе а хаавой, передовой чу вохуьйту, хӀунда аьлча и хӀинца цигахь точно лийр ву аьлла, иштта убеждённый бу уьш. То есть насмерть чу бахуьйту цара уьш, белла дӀабахийта хӀинца. ДагадогӀу вайна, опять же, хьаннашкахь вай муджахидаш болчу хенахь, цара хӀун аьлла, гӀала вахьа а ле бохий, уьш лелхий, самоубийство, хӀара дай, важа дай, и бераш дуй хьуна далайта, ваха вехка цара бохуш, къамел дора. Акхар ма ду и бераш в буквальном смысле насмерть чукхуьйсуш ма бу уьш. ХӀорш дуй хьуна, толпой цхьана дӀа чу боьлху, вукхара шайн хьуьлла кабинет чуьра ара а ца бовлуш, чу дронаш еттий, байа ма бай уьш. ХӀара дӀадахана Ӏай, дӀадахана Ӏай. Поле тӀехь хьан дукха нохчий декъий хилла шуна, валлахӀи хилла, хьадаха аьтто боцуш. Тахана а ду шуна и декъий хьадаха гучудовла. Тахана шайна дӀасахьаьжча хуур ду шуна, маса нохчо без вести вайна. И ша берш а эццахь кхиссина декъий ду шуна. Кхетий шу? Цундела шуна чӀогӀа важный ду шаьш цхьана базехь делахь, шаьш цхьана дон, центр подготовки цхьана шайн делахь вовшийн юкъахь шайн тешам укрепить бар, вовшийн юкъахь шайн кӀел гӀо дар, вовшийн кӀелхьарбовла, агӀо яр, дӀакхаьчча вадалур вара те, новкъахь вадалур вара те, я меттахь хӀинца вадалур вара те аьлла, и бахьанаш леладе. И бахьанаш леладе. Вай дайш, вай наноша, вай хьаннашка муджахидех дӀакхета хьал ца довлийта, инзаре дукха бахьанаш леладора. КӀантана маше эцар, кӀантана зуда яла йора, цхьанхьара деша дӀатасар, сакъера, валлахӀи, сакъера Росси дӀавахийтар, шортта ахча а лой дац. Ара йоле, и гӀодаюкъера доьхкахь дӀа ца хоьцуш, дон, шен кӀант чу вига хьажар, и хӀуманаш леладора. Наноша а леладора, зударша а, йижарша а, дайша леладора. Кхетий хьо? А тахана хьо явна дуьненахь дакъазаллан, хьайн цхьанне агӀор хьакхавелла а боцуш болу тӀам чу хьо кхуьссуш хилар дуьненахь. Эхартахь хьо дакъазавала кхерам хир болу хӀума. Цигахь ара хӀунда ца йолу те и нана а, и да а, и йиша а, и ваша а, ара ма бовлахь, нахала ма дийлайш. ХӀоран лулахочунна тӀекхаьчча хаьа, шичийна тӀекхаьчча, маьхчанна тӀекхаьчча, дан ма дай и шу хьал. Ва и шайниг цхьана агӀор тӀекхачале хьалххе кӀелхьарваккха хьовсийша. ДӀадер ду и хӀума Дала мукъалахь дуьйна. Шайн доьзал ларбийр бу-кх аша оцу хӀуманах. Тахана хӀара дуьйцуш волу со вониг ма хир ву шуна. Но вай хьакхоьхьуш долу къамел, валлахӀи, хӀара кадыровц вай, хӀара важа вай, и важа вай ца бохуша. Нохчий кегирхой бу-кх шаллакбеш олий ойла хуьлу сан, хӀунда аьлча и волу кадыровц цига воьдуш вац, и шен тӀам царне ву бохуш волу кадыровц вуй, цига воьдуш вац, цхьана меттехь гуш вац, цхьана меттехь тӀом беш вац, цхьа хӀума деш вац. Эцу наказать винарг вахийтар доцург. Вуьшта хӀара кегирхой бу-кх цара дӀа чукхуьйсуш дац. Раз пурх ду хьуна. И ду-кх шайн юккъехь и хӀума хилар дуй, кӀелхьардолу бахьанаш леладар. Иза чӀогӀа важный ду-кх дуьйна.